Bonswar, nou prezant bilten nouvel pour ozordi, Lendi le 13 Zilyet. Nou konmans avek bann gran tit. Komite o nivo ki sirvey sekirite alimanter dan pei pe al konmans en prosesis pour vwar ki lenpak lenportasyon komodite pe annan lo sekirite manze. Se le 31 Zilyet ki Ziz Gustave Dodin pou donn desizyon lo obzeksyon preliminer ki avoka TRNUC in prezante ozordi. Sa dan ka kot SPDF pe demann lakour pour anpes sa komisyon ekout ka kot de solda ti disparet Assomption anviron 2 an pase. Departman Lasante i rekonmans son kanpanny vaksinasyon kont larouzol e larouzol Alman. Sa kanpanny pour bann adilt ti'n arete pour rezon COVID-19. Nou pas aprezan lo bann detay. Komite o nivo ki sirvey sekirite alimanter dan pei pe konmans en prosesis pour revwar bann lenportasyon ki pe antre dan pei e ki lenpak ki sa bann lenportasyon i annan lo sekirite manze. Chairman sa komite, Minis Charles Bastienne, i dir ki se Prezidan Danny Faure ki'n demann sa komite pour fer sa revi dan kad prosen letap zot travay. Minis Bastienne i dir ki antretan, sekirite alimanter i lo en bon nivo sa bann dernyen mwan ki'n pase, kot popilasyon in annan akse avek tou keksoz de baz ki zot bezwen, apard pour serten legim tel ki tomat ek gro piman ki'n manke dan pei. Bann manm sa komite o nivo ki responsab sirveyans sekirite alimanter dan pei ti zwenn avek Prezidan Danny Faure apremidi State House pour met li azour travay zot in fer depi dernyen rankont ki zot ti'n fer avek Prezidan lafen Mars. Minis Bastienne i dir ki depi sa rankont avek Prezidan, komite in zwenn 11 fwa. Bann manm ki konpri STC, SEYPEC, Minister Agrikiltir ek Lapes, Departman Komers, SFA, Lasanm Komers, parmi lezot, in fer plizyer travay pour ed pei dan sa pandemi COVID-19. Par egzanp, komite in travay avek STC pour fer ki annan stok marsandiz de baz pour omwen 6 mwan, SEYPEC pour asir stok karbiran pour transportasyon. Zot in osi travay avek Komisyon Komers Zis, FTC, pour lit kont bann marsan ki ti pe fer pri komodite mont dan en fason egzorbitan. Komite in osi travay lo en plan dirzans pour lapes. Me nou'n vwar ki pandan sa peryod, omwen 100 tonn pwason in ganny vann par sa bann peser avek bann processors. Me malgre sa, nou'n vwar pour dir apepre 30, 35 a 40 poursan sirtou ki'n ariv kot STC. E en travay ki SFA pe fer pour fer sir pour dir lamazorite sa bann pwason i ariv lo market. E i annan serten lezot travay ki nou pe fer dan domenn lapes. Lo kote lagrikiltir, an vi ki nou annan bann konstrent ki ti pe rankontre evidaman akoz foreign exchange, e vwala kot gouvernman ti pran desizyon pour antre pour donn sibvansyon lo kote lagrikiltir pour okenn ogmantasyon ki ti annan, ki swa dan manze zannimo oubyen lo kote bann pti poul ki enporte ou kwa, gouvernman ti sibvansyonnen pour fer li gard son pri parey ti ete avan COVID. Minis Bastienne i dir komite in osi travay avek Air Seychelles pour demann zot pour fer desann serten pri ki zot sarze pour anmenn marsandiz isi par avyon. Letan nou fer en bilan travay ki nou'n fer konman en komite, nou'n vwar ki an grann parti nou pa neseserman annan okenn mankman, apard lo kote, par egzanp, tomat, dimoun pa ti neseserman gannyen, oubyen gro piman ek zariko, sirtou ki bann enporte. Me sa i annan pour fer avek kot nou vol sa letan Air Seychelles ti pe ale, kot nou lazans biosekirite pa neseserman klir sa bann pei pour rezon maladi. So alor nou'n bezwen kree en balans ant petet nou ava annan sa mankman pour en serten letan, oubyen konpromi nou biosekirite, kot nou, nou ti deside plito nou annan sa mankman ki pour nou konpromi nou biosekirite. Konman prosen letap travay sa komite, Minis Bastienne i dir Prezidan in demann zot pour revwar bann lenportasyon ki pe antre dan pei e pour vwar ki lenpak zot annan lo sekirite alimanter. I enportan ki a tou pri nou sey fer mannyer ki priyorite pei i bezwen lo sekirite alimanter an premye lye. Apre i vin larestan keksoz. Akoz si nou pa fer sa, si i kontinyen annan bleeding, servi term ki Prezidan i kontinyen, nou kontinyen bleed sa pti git foreign exchange ki nou annan, then i pou annan en lenpak signifikan lo sekirite alimanter. So vwala kot nou konman en komite, la nou pe ogmant lafason ki nou travay, kalite travay ki nou pe fer pour nou al dan sa domenn kot nou pou fer sir, regard en pe bann lenportasyon avek tou bann lazans konsernen, ki mannyer nou kapab fer rekomandasyon avek gouvernman pour fer sir ki deviz etranzer ki pa devret pe kit pei, pa kit pei otan ki posib, e anmenmtan travay avek nou bann prodikter lokal, ki swa dan lapes avek lagrikiltir, pour nou kapab ogmant prodiksyon pour ki sa deviz i ava reste isi. Eski i annan okenn, petet lenportasyon pe mazin rekomande pour fer koupe? A sa staz la, petet mon pa pou pronons mon lekor, me selman nou tou nou kapab regarde, letan nou pas dan bann magazen partou, nou pe vwar lekel bann komodite ki nou still surprise nou ankor pe anmenn dan pei. Me mon ti a kontan petet nou fer mon diskisyon avek mon komite demen, nou al en pe plis an detay lo la, nou strategize nou lapros, e apre la nou a kapab sorti. Akoz from now on, at least tou le semenn, komite i ava fer sorti press release lo travay ki nou pe fer, ki annan pour fer avek sekter an partikilye kot nou pou touse, e la kot en manm komite i ava vini, i ava vin eksplik nou travay ki nou pe fer. Bann prodikter, e avek bann peser isi, eski sa komite i annan plan pour etabli bann plan ki tanzib pour Sesel kapab prodwi manze pour li lokalman, pour kontinyen ladan, oubyen zot pa ankor ariv lo sa size? Annan plan konpreansiv pour lapes ek lagrikiltir ki nou'n lanse, nou pe revwar en pe ki mannyer bann keksoz short term, parey nou dir bann keksoz ki nou kapab tanzib, nou kapab achieve, parey ou'n demann mwan, kwa ki nou kapab al fer imedyatman pour nou kapab met an aplikasyon. Sa nou pe travay lo la, lo kote lapes ek lagrikiltir. Apre nou pas li dan high level committee. High level committee i a fer serten deba lo la. Si i annan okenn lezot keksoz zot le rekomande lo la, nou pran an konsiderasyon avan ler nou anmenn kot Konsey Minis. E sa mon ekspekte ver Zilyet, Out sa lannen, nou sipoze kapab at least fer en bon pe travay lo la. Se le 31 sa mwan ki Ziz Gustave Dodin pou donn son desizyon lo bann lobzeksyon preliminer ki avoka Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon ek Linite Nasyonal, TRNUC, in anmennen ozordi. Sa i dan ka kot SPDF in anmenn TRNUC an kour pour anpes li fer lanket e ekout ka kot de solda ti disparet Assomption preski 2 an pase. TRNUC pe ganny reprezante par avoka Karen Domingue. I dir ki sa bann lobzeksyon ki'n anmennen bomaten i bann pwen legal ki'n fer sorti, tel parey ki i santi ki annan serten labi dan lafason ki sa ka in ganny anmennen devan lakour. Nou'n fer resorti pour dir pa'n ganny plede parey i merit ganny plede lo non Attorney General rather ki lo non SPDF, akoz normalman letan gouvernman pe pourswiv en dimoun, i sipoze servi sa caption, Attorney General versus something or other. Nou'n fer resorti osi pour dir ki nou krwar pour dir i annan bad faith e ki sa bann keksoz ki pe ganny anmenn devan, zot pa ti bezwen pour zot anmenn devan kont komisyon, akoz komisyon nou pe dir pour dir ki i en body ki annan menm pouvwar avek Supreme Court. Obviously, si i pa pe fer son louvraz, par egzanp, i pe abiz son pouvwar, i pa pe ekout dan fason toulede kote, i pe azir dan fason bias, then sa i bann ekse ki pa sipoze fer anba son lalwa. Me napa okenn laprev pour dir komisyon pe fer sa. Akoz mon krwar tou dimoun ki swiv komisyon, pa akoz mwan mon avoka komisyon, zot vwar pour dir komisyon i tant pour ekout tou e i fer son lanket dan en fason ki i fer li in a well-rounded way avan i menm i fer en desizyon. En lot pwen ki Madanm Domingue in mete dan son bann obzeksyon, i se ki komisyon pa ti ankor fer okenn desizyon dan ka sa de solda ki'n disparet Assomption, akoz i pa ti ankor vwar zot file pour determinen si sa ka i tonm dan son manda ou non. In senpleman, in demann files, akoz in ganny konplent sorti kot relative sa de private ki'n disparet, in demann files. Letan sa bann dimoun in vin fer konplent, in compile en file, i pa'n pran okenn sworn statement. Letan in demann files, SPDF pa'n le donn files. Bokou fwa, letan en komisyon pou ganny files from wherever, en minister, en complainant ki'n fer konplent kont, let's say, SBC or whatever, zot ganny sa bann files. Letan zot go through, zot vwar pour dir, be sa i pa tonm dan nou ambit, dan nou powers. Alor, zot ekri en admissibility statement pour dir ki non, sa i pa tonm dan nou manda. So, akoz la, i annan sa issue ki zot pa kapab donn sa bann files. What is the issue? E se le 31 Zilyet ki ziz ki pe ekout sa ka, Ziz Dodin, pou donn son desizyon lo si i aksepte oubyen non sa bann lobzeksyon preliminer ki avoka TRNUC, Madanm Domingue, in anmennen ozordi. Si i pa aksepte, nou pou al ekout case lo sa ki nou apel the merits. Merits, setadir la nou pou go through tou keksoz, ki mannyer Komisyon in demande, ki bann keksoz ki Komisyon in ganny dir, and so on and so forth. E apre, letan nou fini sa, nou pou adres lo lalwa. E apre, ziz i ava donn en final decision. Prezan, depending on the final decision, swa Komisyon i ava appeal si i perdi, swa si Komisyon i gannyen, posibleman SPDF i ava appeal. Si i aksepte, case i fini la menm, me pa bliye osi pour dir ki SPDF i annan tou drwa pour li appeal. Avoka sorti kot biro Attorney Zeneral ki pe reprezant SPDF dan sa ka, Stephen Knight, in dir ki i ava koz avek SBC le 31 Zilyet, apre ki Lakour in donn son desizyon lo sa bann lobzeksyon preliminer ki avoka TRNUC in anmennen ozordi. Departman Lasante in rekomans kanpanny vaksen kont larouzol e larouzol Alman. Sa departman ti'n redwir lakantite fwa ki zot ti pe donn sa bann vaksen apre ki Sesel ti ganny son premye vag COVID-19, akoz Departman Lasante sa letan ti pe met plis latansyon lo tretman avek prevansyon COVID-19 dan pei. Depi boner sa lannen, Departman Lasante ti pe rikord plizyer ka larouzol isi. Sa ti fer ki sa departman ti lans en kanpanny pour bann adilt par lao 21 an pour ganny vaksen larouzol oubyen measles ek larouzol Alman oubyen rubella. Sa departman ti osi lans en kanpanny pour bann zanfan, vi ki bann zanfan i pli ganny afekte. Departman Lasante ti'n redwir frekans kanpanny vaksinasyon pour bann adilt apre ki Sesel ti'n ganny son premye vag COVID-19 pour met plis latansyon lo tretman ek prevansyon COVID-19 dan pei, dapre resours ki zot annan. Par kont, kanpanny vaksinasyon pour bann zanfan ti ankor pe fer dan klinik. E ozordi, Departman Lasante in rekomans kanpanny vaksinasyon pour larouzol depi la ziska le 13 Septanm. Depi bomaten, en group ners ti kot SBC pour donn vaksen bann travayer. E avan zot ti ganny sa vaksen, ners Anne-Marie Bibi ti donn detay lo larouzol, larouzol Alman e sa vaksen li menm. Bann konplikasyon ki dimoun i kapab gannyen, se ladyare. Par egzanp, bann zanfan, zot ganny ladyare, zot kapab ganny dehydration, zot kapab ganny malad zorey, lemoni, pli tar sa lenfeksyon i kapab atak zot laservel osi tou, zot kapab ganny lenflamasyon lanmwel, bebe louka, zot kapab pli tar vin devlop katarak, par egzanp, vin pa kapab koze, pa war kler. E bann pti baba i kapab mantalman retarde osi tou apre ki zot in ganny en atak larouzol. Bann madanm ki ansent i kapab ganny zot pti baba avan ler, e zot pti baba i kapab ne napa lapeze. Apepre 15% dimoun ki ganny larouzol zot kapab mor, sirtou bann zanfan. Rubella, ouswa larouzol Alman, i pa en malad serye li. Par egzanp, en ler ou gannyen, ou pa ni menm konnen ki ou gannyen, i lev en pti rash lo ou lekor, petet ni menm lafyev, bann dimoun pa gannyen. Me i enportan pour lasante piblik, akoz sa viris ki fer koz rubella, i ptipti, si sa madanm i ansent, sa viris i kapab koup kot son placenta, al afekte sa pti baba direkteman. E la nou ganny bann pti baba ki ne, ki sourd, ki pa war kler, ki ganny en kantite dezabilite, en pe i mor osi tou. Dapre Departman Lasante, dernyen ka larouzol ki zot in rikorde ti an Mars. Par kont, zefor i kontinyen pour fer ki popilasyon i ganny proteksyon kont larouzol. Touzour dapre Departman Lasante, depi boner sa lannen, target pour bann adilt ki ekspekte ganny vaksen i 54 000 e zot in kapab kouver 35% ladan. E pour bann zanfan, i sipoze annan 10 200 ki pou ganny vaksen e zot in kapab kouver 30% ladan. European Hotel and Resort, ki lotel Camping Ski form parti, in donn Departman Lasante serten lekipman medikal ki bezwen pandan sa pandemi COVID-19. Dan en zes senbolik, General Manager Camping Ski, Hane Abdel Moneim, ti prezant sa bann lekipman avek Sef Egzekitif Lazans Swen Lasante, Dokter Danny Louange, kot Lopital Sesel resaman. Sa donasyon i konpri 50,000 mask KN95, sa i bann mask spesyalize ki bann profesyonnel medikal i servi. I osi annan 10,000 mask ki bar figir, 5,000 lenz proteksyon e 100 termomet infrared. Msye Abdelmoneim ti dir ki zot osi, zot oule donn en koudmen dan sa lalit kont COVID-19. Dokter Louange in byen akeyir sa donasyon ki in dir i ava tre itil e pe ankouraz sa kalite partenarya. Avek sa pandemi COVID-19, bann mizisyen pe rod lezot fason pour ki dimoun i kapab kontinyen ekout zot lanmizik. Sa i en pwen ki bann manm SEMAS, lasosyasyon ki regroup bann santer e mizisyen, in diskite dan en rankont resaman. Sa rankont ti sipoze zot rankont anyel kot zot ti pou elekte serten manm lo komite pour ranplas sa ki'n demisyonnen. Me akoz ti napa ase manm, zot pa'n kapab fer sa. Toudmenm, bann ki ti la in koz lo bann konsern ki zot annan, sirtou avek pandemi COVID-19, kot santer e mizisyen pa pe kapab fer zot performans parey zot abitye. Thomas Knowles, ki en santer e mizisyen e vis chairman SEMAS, i dir ki zot ekspekte ki zot a kapab fer zot bann performans pour piblik ver lafen lannen. La zot pe entansifye demars pour met zot lanmizik online. Etabli en platform legalman, selman pa dan nenport ki direksyon, prop, rod advice avek AG's Office si fodre, ki mannyer nou pou fer sa, get bann pratik enternasyonal, mannyer zot pe fer, se met lanmizik Seselwa online pour zot kapab ganny en dipin, be, selman COVID pa'n fini pran lemonn dan lanmen, ni Sesel, mizisyen pou tourn ankor dan lotel, mon krwar, mon espere ki by Desanm, Zanvye, si keksoz i ale, mizisyen pou konmans antre dan lotel ankor dousman, dousman. E mizisyen la i devret pe travay dir, konpoze, aprann nouvo sanson, rod nouvo feeling, fer nouvo travay. Show nou pou fer ankor. Pour le moman nou pa kapab fer show akoz nou napa sa landrwa konvenab. Be once ki Music Stadium i fini, ki nou kapab etabli bann pwen gard distans, kekfwa nou kapab met bann fason asize, parey nou pe dir, pa debout dan show, met fason asize, gard distans, be show pou rekonmans ankor byento, mon mazinen. Rol SEMAS se pour promouvwar lanmizik Seselwa e donn li son vre valer. I ganny asiste atraver bidze NEC pour fer marse son ladministrasyon. Mon espere ki lot bidze, sa bidze ki ava vini, zot ava met petet, si i annan larzan, kapab met en pti pe plis ki bann lasosyasyon i ganny en pti larzan an plis pour kapab administre, pour nou kapab run. Akoz nou bann manm i pey 200 roupi pour 3 an, ou war? Be sa 200 roupi ki zot peye pour 3 an, zis pour fer en pti rankont pour zot, pour sa bann kantite manm ki nou annan, nou servi sa larzan in fini. Savedir, nou napa larzan pour nou run, nou pe run volonterman. I annan bann sipozisyon ki pe monte ki pe dir akoz nou pa fer en manm pey en serten larzan pour i vin en manm pour lavi, konmsi, ou konpran? Nou bezwen, sa mon pa kapab reponn ou la akoz nou bezwen diskit lo la. Selman mon krwar nou pou bezwen monte, nou pou bezwen 200 roupi pour 3 an, nou pa pou kapab kontinyen lo la akoz sa in fini, napa valer. Nou prezan, fodre nou ganny at least en quorum pour nou kapab desid lo la ki mannyer sa membership pou ale lavenir. SEMAS ti rankontre Prezidan pros en an pase, kot zot ti ganny sans eksprim zot bann konsern e bann defi ki zot pe fer fas avek. Nou ti zwenn Prezidan, nou diskit bokou keksoz ek li. I ti demann nou pour anvoy en bidze, kot, ti donn nou en challenge pour anvoy en bidze, pour demann fer bidze konmsi pour nou. Anvoy nou plan kot li, nou konstitisyon, tou nou keksoz, nou ti anvoye, be ziska prezan nanryen pankor materyalize, malerezman, mon pa konnen. Si in pri dan semen, mon pa blanm personn lo la, me mon espere ki si Leta i tann nou, si nou plan in ariv kot zot, ler nou ti anvoye, zot gete, zot pran konsiderasyon pour nou. Bann manm SEMAS i swete ki zot a kapab fer zot rankont anyel byento pour zot kapab prezant rapor trezorye e vot pour en nouvo sekreter e manm ki'n demisyonnen. Aktyelman, se Georges Payet ki chairman sa lasosyasyon. De minis pou dan Lasanble Nasyonal, letan travay i repran demen e kontinyen apredmen. Minis pour Labita, Lenfrastriktir e Transpor lo Later, Pamela Charlette, pou reponn senk kestyon prensipal dan sesyon demann kestyon. I pou osi reponn sa ki dan langaz Lasanble i apel question without notice e osi en kestyon irzan. Minis pour Finans, Komers, Envestisman e Planifikasyon Ekonomik, Maurice Loustau-Lalanne, li i pou vin reponn en private notice question. I osi annan kat mosyon lo progranm travay Lasanble pour sa de zour. E se la osi ki nou termin bilten pour ozordi swar. Mon a dir ou mersi bokou pour latansyon.